Akari na atongeria kuuma Athiru Gaiti ni baciumiritie na wingi gutaririria kurega kung'anirwa kwao ni thirikari ya Kenya Kwanza rungu rwa Rais Ruto. Ni bameneretie kugairwa kwa milioni 49 kiri uthondeki bwa barabara ya gwita Meru National Park, bakiuga mbeca iu ni nkai mono na murandi juju jutirambiriria kinya nyuma ya ndiunga ya Rais Ruto ntere iu. Kingi kiria bathuririte ni waki bwa thoko, aria baugite kinya nyuma ya abiashara kuthamwa guti utethio boona, abiashara baria nandi bakunyamara kwenderia rungu rwa miaburi na kwaga antu aega a gwika into biao, untu butumite wamba bwongereka. Igikaro kia mbunge la wananchi Athiru Gaiti gicione kia ubunge kia Igembe South kwariria buria thirikari ibatejaniritie kiuitine na mbere, na mbere buru ni barabara iria batwiri kurombwa nayo kura ya Maua kwina Athiru Gaiti mwanka Park. Tutirimanite tukibuya tuteaniri nontu bwa proposed budget iria turonere riti ndene ya National Parliament. Ikiaririria mantu a barabara ya Athiru ya mbeca milioni 49, njira iria yatumire president areeja Athiru ena ndeke itano na ngari zaidi ya 200 na atupromise barabara iu by July ikethira ibu ni akeejaite kurura nio polytechnic iri na ara Kindani. Indi ibio tukwenda kumenya ukethira kilomita 1 ibwithacua na mbeca 75 million. Mbeca 49 million ciumba kubwithia antu ana atia? No kia kwithira njira iu niyo itumite president eja na ndeke itano na ngari zaidi ya 200, kabakire akwija mbeca igaria ciatethia Wakenya bara bangi, nontu natumirite over 100 million kwija kuthiurunka Meru ejite kweja na njira ya Athiru ni amia 49 million. Kwou kabakire akwija mbeca iki akwejanwa ndene budget, tukarairwa kinya milioni 200 iu iatutethia barabarene. Stumu president wetu sana na John Paul kairi, nontu ibari aa mweri jwa 2. Mweri jwa 2 mbere korongo karia gatirarirua ni ati barabara kinya tuteri budget twetira. Tweri by mweri jwa 2 contractor. Kwa hivyo, Mheshimiwa Ruto, arori kethia nteto ii cia ukinyila umenye wi murongo, na Akenya bakumenya wi murongo na ukujira wi murongo, na tutitikiria kwendelea ukacua batwi. Ti barabara aki bakwibairitwe nayo kinya thoko. Ndi umwe wa biashara ya thoko ya Athiru, batwi twejire, twerwa inya ntara cietu tuturie nja, twamomora tuturia ntara nja, na inya tuthanduku tu twai twaturia na inya into bietu bionthe twaturia nja. Tuturia nja thaa ii kabikumaramara, kabikwijwa, tutikubwithirua uria twerirwe, batwi ka tukuri inya mathina nontu bwa wacia kinya naa tuwiga into, twatuoga mataa kinya kwithaa kwa antu nau, inya nyumba nau nontu kabikwijwa. Thoko ni turiaritie sana, niuntu uu na matu yakwa kuthikira John Paul, e au kimathikone, akiuga naretera contractor Athiru, na thoko ni ambiritie wakwa tayari. Riu ekuru ibaturirue nja na into bio ekuru bakiuga lamine, tirine, into bio atu abimaramara kabikwijwa nontu bitina security kwana. Kwa hivyo, John Paul ingwitwa akiaria urongo kabisa uma piu. Na ituthikiriria iciarite atwa thoko e milioni 50. Nyetha John Paul nonagwire au ki milioni 56. Raisi augire 50, tuthikiritie. Ituriari sana nontu Athiru yaga tuthulumiwi, yaga tumeni, yaga tuti viongozi. Na ntuku imwe indauire ara, ntuku ingi ara, tuti viongozi Athiru. Na itwite kuuga Athiru yake iti Kenya. Bungi ni cukuru ya kiubundi ya Kiriri Kindani iria yatejanirirue, na nandi bareja na mukana kethirwa thirikari itibathikiria, maandamano jagacaca gicione giki kia ubunge. Makataa yetu turejana ki thirikari kuuma obisi ya John Paul twitite mwanka ki president, ati kukiotwika proposed budget we 49 million, ni ekethira yiki budget. Budget yekiluka ntuku imwe baande budget yethira, Athiru yonthe tukethira twi na maandamano ja manene, twita obisine iria yakilisite president maawa iria ya DCC, na turiandamana every Wednesday. Na maandamano jau bagiakua ni jaria yethira ya mucetho, jarithaira Jumatano ii jakongoswa ni akuru ba kwanjiria miaka 60 wita mbere, Jumatano ingi jakongoswa ingi ekuru cia kwanjiria miaka 70, iu ingi ya Kathiata Youth. Dennis Mugendi, Weru TV, Athiru Gaiti, Igembe South, kaunti ya Meru.